mau lihat tema di pada Nabi hidup hatta kita tua-tua siajur inna mula topa siajur mulai mula siajur mula topa di bagasan tikio na habis yan hawa na hasuhuto nagtugan Nabi matuan di gondang kami karena di pada Nabi pada mama godang mula-mula los padumu ma nak tubuh nak sopa mau lihat tema asa abdian lihat penggabian lihat nak perhorasa dihabis saluhuna poparan dia punami tugas bulan ang iduli sirigar rap dohot boru mere dohot di bebere diulau nabi di bagasa tikyo alani pande nabi hidok hata di dua-dua ulido hotor-hotor molo di dan cukup parlian dia disong kami bonahas orang dohot saluhut guluran nabi yang manortor naik memahami niat pengadilan baik dalam magodam lihat-lihat Mona temak dihamu pada nami ngadi batu pahamu dihami godang dia mamat tenang yang mata nama dua di mata dia pehom pasu-pasuna mar lihat-lihat dihami nama hamarangi dohot boru berenap dohot di berenap alani dusmar hatate lihat ikon nama sisa bisa biar duhita nama domat tubuh pakai mati kio molope na langsung papasahat barhiti silas ni roha ibahita na umar sabi-sabihan na marhamarang dia teh dus maruhat dari siya dia ka hita na marhamarang bisa luhug na mabuhi sa unika pasahat to silas ni roha na hita langsung tuha suhuton imasika ni na marsabi-sabihan kita na marhamarang jabi mak jadi los songonima dihamuak kamang boronami lain nami
molo pejumolo kami akara jadi hula-hula muna ima dinamar si sabi-sabian sikap ni lau subasa kami selas merohan kami tiki humasa kami mana Tuhan mana mau lihat emak jadi dos semarohata hobar tudun ni ulawata majoma anon hasuhuton rabdoh yana kota dungi mangudu timah no jubulu hamuate naik loba rabdoh inata lo songoni mahita saduhuna daudu timah non ima uduran ni bona hasuhuton perdana kami bisuk kami siapona hasuhuton rabdoh namarhamarang bisa luhuna naik pasahaton silas miroha sika ni namar sisabi-sabi yang kami namar nonga tubuh namar hamarangi namarang idoli alani dibagai seperti kianon mangidu mahambisian hasuhuton asa benjamang ma ima bodak nahobati ya